Ariko baradukunda Nyashi komera. Agusigaye ubona ukuntu imbogo zarenga. Abantu basigaye basi imbogo. Bose kandi bazirasaba zishaka iki? Gari imbogo nyambogo. Imbogo nyamboga. Uga abantu barasa. N'abanyamakuru basigaye bigabye. Imbogo imwe n'umwe. Rero nayo yifate. Abwira umunyakiri. Shira ibyo bishatu tebeze ibyo bishikare. Mbese izo mbogo bavuga. Izi ngizi hanze ngaho ziri gutwira. Tiga mbonanga, tiga zisanga kwada. Imbogira hangayira kabi. Jo muri mu gitondo mbyuke ngiye ku ishuri. Imbogo bari kuganira. Umugabo umwe baravuze ati imbaraga zo gushira ziri gukora. Oh shit. Você não faz tudo. Vuga ngo imbaraga zo gukora ziri gushika. Tambogo we, ngambwiye imbogo n'umwe. Ndinembe niyicareye mu ishuri nje kumva wumva umwarimu ukingura ko kaga idirishya ryinji. Atasa. Yarasutse. Akugeze kari muzima. Cyangwa arwaye mu mutwe. Ariko shama mwabuze icyo mukora kurya amabuye yicara ku bantu. Ko shanga amabuye yakoze iki? Akosha mwaje mu itabiri cye. Ndi kumva mufite n'amagambo menshi reka nze twicarane. Ndi kumva murimo muri barakuzwa ku bintu by'amatabi. Akosha abantu tabi cyakunyweye. Mr. Mbogo we. Uko se n'ubyi. Bitabiri kumuntu. Nawe byakubaho mani. N'indirimbo ya byakuba. Imbogo ziba. Uwo byakuba se atutse he. Byakuba ari indirimbo ya Maroni. Maroni w'umuhanzi se. Oya umusuderi. Akosha ndi kumva imbogo ziri kurasa abantu. Kanitayi. Konde birakiriye. Kiwere kigendesha. Uruzi ko bacyaye bajya bavuga ngo abagiri iyo bajya bajya aho bajya. Uvuze ngo iki ntabwo numvisha. Oya abajya bagira iyo bajya. Narabonye ndagenda. Umwaka muri cyane imbogo nshya. Ariko imbogo zimaze abantu. Ntabwo bizoroha pe. Hey! Atasa. Mbwire ntuze we reka mbwire ngenda